Pamiarsa, kain endek pinaka kain tradisional khas Bali sane katarkayang pacang dados tren utama fashion kantos ring warsa 2026. Keunikan motif, kaluihan warna miwah nilai budaya kain endek kantun ngedautin manah tur sida anut adung sareng alikan jaman. Makudang-kudang motif kain endek sane rauh saking kawentenan budaya Bali, dados penaut majeng para desainer. Kain endek katureksain simpel mawinan dangan kadungan sareng soroh kain sane lianan sakadi katun, linen, kantos bahan modern, tur ngembasang karya fashion inovatif sane madue estetika sane ageng. Nenten wantah kawigunayang dados busana adat, kain endek rauhe mangkin taler akeh kalimbakang ring busana casual, formal kantos busana kerja. Inovasi desain inucap ngawinang kain endek sida katrima olih samian baga kramane, ngawit saking yowana, lingsir miwah ring makudang-kudang acara. Tren 2026 sepertinya, kalau untuk endek tetap akan menggaung karena seperti kita harus meyakini kalau endek itu bukan busana yang membuat kita tua, busana yang membuat kita tampak old kelihatannya, tapi busana yang bisa dimodif, dipadupadankan dengan kain-kain modern dan juga kain-kain tenun Indonesia untuk menjadi adibusana yang cantik. Jero Puspawati nyokong perancang busana lokal Bali sida nglimbakang kain endek nglintangin makudang-kudang koleksi. Nenten wantah ngukuhang kawentenan kain endek ring fashion nasional, nanging sapisanan dados pangupaya antuk nglestariang tetamian budaya Bali ring tengahing arus globalisasi. Ngadungang tradisi miwah kreativitas modern, kain endek kapastikayang sida nglimbakang becik, dados silih tunggil ikon fashion Nusantara, sane nangiang manah bangga, kantos ring warsa 2026 tur selanturnyane. Yana, Bali TV.